Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce ndi mzangayu Towson Kamalatha. Tiyambe ndi mitu ya nkhani zathu. President Mutharika wayamikira banki ya Standard chifukwa chothandizira pa chitukuko cha dziko lino. Boma lati lionetsetsa kuti ophunzira msukulu zakumudzi akhale ndi mwayi wa intaneti. Ndipo unduna wa zachinyamata masewero ndi chikhalidwe wachenjeza kuti anthu omwe akumanga malo ochitira masewero mosatsatira ndondomeko za boma azilandira chilango. President Professor Arthur Peter Mutharika wayamikira banki ya Standard pothandizira pa chitukuko komanso kukweza chuma cha dziko lino. President Mutharika wayankhula izi atakumana ndi akuluakulu a banki ku nyumba ya boma yasanjika mu mzinda wa Blantyre. President Mutharika wati mu zaka 57 zomwe banki yakhale kugwira ntchito zake mdziko muno yathandizira kwambiri kupititsa patsogolo ntchito zomangamanga komanso kuthandizira pa ntchito yogula mafuta kuchokera ku maiko akunja. Pamenepa mtsogoleri wa dziko linoyu wayamikira banki pothandiza pa ntchito yokonza misewu za migodi, kumanga njanji za sitima za pamtunda, ndipo kuti izi zithandiza kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Mawu ake mkulu wa Standard Bank Philip Madinga watsimikiza kuti banki yadzipereka kugwira ntchito ndi President Mutharika pomanganso dziko la Malawi. Pamenepa banki yalonjeza kuti ipereka 4 trillion kwacha kudzera mu ntchito zokweza chuma cha dziko lino zosiyanasiyana. Mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika kudzera mu bungwe la Beautify Malawi BEM Trust mawa akapereka zinthu zosiyanasiyana monga zakudya kwa mabanja ena omwe akumana ndi vuto la njala kwa Goliath m'boma la Tcholo. Kudzera mu ntchito iyi Professor Mutharika akuyembekezeka kufikira mabanja pafupifupi 750. Tindi ripotili. Malingana ndi DC wa boma la Tcholo Anoda Kamau, manja okwana pafupifupi 78,000 ndiomwe anapezeka kuti ali pa chiopsezo cha njala ndipo kuti akufunikira thandizo m'bomali. Pofuna kuchitapo kanthu pa zapempholi, bungwe la Beautify Malawi BEM Trust mosogozedwa ndi mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika akhale akupereka thandizo la chakudya kwa ena mamawanja okhuzidwa. Zonadi boma la Malawi kudzera ku Dodima timanena kuti MVAC report inapangadikira kuti pafupifupi anthu 78,000 ku Tcholo akhala ndi njala mchaka chimenechi. Boma yakhala ikuyankhapo popereka chimanga koma si onse amene anakwanisa kulembedwa mndondomeko imeneyi. Kubwera kwa BEM Trust nchiyembekezo chapadera kwa anthu aku Tcholo kuti ena amene sanali nawo pa program ya rainy season akhapo ndi mwayi olandira thandizo. Bungwe la BEM likuyembekezera kufikira mawanja oposa 700 ndi thandizoli. Pothirirapo ndemanga, governor wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo cha kumwera a Charles Nchacha ayamika mayi wa dziko linoyu kamba kokhala ndi mtima wachifundo. Chawakomera kuti abwere kumudzi kuno azawathandiza anthu zakudya. Muziwa inu dziko muno tinali mavuto ochuluka kwambiri. Chimanga chinafika mpaka pa 100,000. Lero chimanga chinjajo chikusika mitengo zinthu zikukhala m'malo mwake. Maso amayi aone kuti ni chambwino kuti abwere azawathandiza anthu kumudzi kunoko. Ifeyo kuno ku Tcholo ndi anthu okondwa kwambiri. Bungwe la BEM lapereka thandizo ngati lomweli maboma enanso ambiri kuphatikizapo ku Nchewu ndi ku Lilongwe. Jeffrey Chinawa, MBC Tcholo. Boma lati ndilodzipereka pa ntchito yophunzitsa achinyamata luso la manja pofuna kupititsa patsogolo chitukuko cha dziko lino. Nduna yona ntchitozi a Joel Chigona ndiwo anena izi pomwe amayendera ntchito yomalizitsa kumanga sukulu yophunzitsa luso la manja ya Nsoni m'boma la Chiladzulu. Chris Maenjeni ndi Chisomo Break alemba ripoti ili. Achigona anati dziko lino silingatukuke ngati achinyamata sakuphunzitsidwa luso la manja. Iwo anati ichi ndi chifukwa chake boma linayika chidwi chokhazikitsa sukuluzi m'madera onse aphungu kuti achinyamata ambiri apindule. Titabwera panali zotsamwitsa zina zomwe zinalipo koma taona kuti zotsamwitsazo zakonzedwa ndipo college ino ine ndinokhutira kwambiri kuti mmene timayembekezera ndi mmene tazipezera kuti azicontractor watiuzanso kuti pomafika mkatikati mwa mwezi wa mawa akhala kuti atamaliza china chilichonse ndipo ali okonzeka kuipereka community technical college imeneyi kuboma. Ndipo mawu ake mkulu wa kampani ya Sandstone Building Contractor yemwe akugwira ntchitoyi Achikondi Kazombe
anati kwangosala ntchito yochepa chabe kuti zonse zifike kumapeto. Kuchirazulo komanso boma lonse la Malawi likhale ndi chikhulupiriro ndi kulimba mtima kuti zimene tapangira pano ndi chitukuko cha anthu awo, dera lawo, cha moyo wawonse. Kupatula ophunzira a mboma la Chilazulu, ophunzira ena ochokera maboma monga a Blantyre, Mulanje ndi Tcholo azapindulanso ndi sukuluyi. Ntchito yomanga sukuluyi inayamba mchaka cha 2019 ndipo inayamba yayimakaye mu chaka cha 2021 ndipo boma linayambanso ntchitoyi mwezi wa Disemba chaka chatha. Nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka yati boma ladzipereka poonetsetsa kuti ophunzira msukulu zakumidzi akhale ndi mwayi wa intaneti. Msaka anena izi pamene bungwe la UNICEF limapereka ripoti lofotokoza kuti mwa sukulu 9,000 zochepa zokha ndi zomwe zili ndi intaneti. Msaka pamodzi ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba atsimikizira Malawi kuti mzaka zisanu zikudzazi zinthu zisintha pa nkhani yofikitsa intaneti msukulu zakumidzi. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Popereka ripoti lofotokoza momwe ntchito yofikitsa intaneti msukulu zosiyanasiyana m'dziko muno ikuyendera, a Penelope Kembo akubungwe la UNICEF akuti mwa sukulu 9,000 za m'dziko muno, sukulu zambiri zilibe intaneti, kotero kuti zikumachititsa kuti pakhale kusiyana pa ntchito za maphunziro pakati pa ophunzira akumudzi ndi ophunzira amadera m'matawuni. A Penelope Kembo akuti vuto lalikulu kwambiri ndi kusowa kwa magetsi komanso zinthu monga makompyuta ndi matabuleti zomwe zimathandizira kwambiri pa ntchito zofikitsa intaneti m'madera akumidzi. Azathu ku Ministry of Information aonesese kuti atibweresera zipangizo zofunikirazo. Anzathu ku Energy aonesese kuti sukulu iliyonse pali magesi oti ntchito imene igwirike. Koma ntchitoyi tayifuna ndife chifukwa chakuti tili ndi program ndi agenda yakuti sukulu iliyonse ya primary, ya secondary, ya private ikhale ndi connectivity, ikhale pa internet, kuti ana athu nawonso akhale ofanana pa zophunzira zawo ndi knowledge yawo ndi azinzawo amayiko ena, chifukwa chakuti dziko lapansi masiku ano silingayende popanda technology. Mawu ake nduna yazofalitsa nkhani ndi luso la makono a Shadrack Namalomba anati ripotiro lapereka mwayi kuti dziko la Malawi lipitirire kuchita bwino pa ntchito yofikitsa intaneti m'madera amene kulibe intaneti. Thokoza President athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa atipatsa ndithu ukadaulo ndi masomphenya awo. Anena kuti Malawi muno inu yakunduna komanso kuboma mwanga monsemu muonetsetse kuti njira za makonozi zafikira pena paliponse. Ndiye ife tatengano uphungu umenewu ndiye tili kunena pano tithokoza UNICEF akutithandizira mmene maoneramo, komanso tili ndi World Bank akutipatsa masukulu connectivity kapena nawo atipatsa njira zimenezi kuti tikafikire masukulu 2,000. Komanso tili ndi ifeyo munduna wathu kudzera kubungwe la Universal Service Fund kumaka tikumanganso masukulu, tikupanganso njira zimene tukayika m'masukulu muja, njira zimene zizo makompyuta timayika mmene kuja, internet kuyika mmene kuja, aziphunzitsa kwaphunzitsanso mmene muja. Kafukufuku ofuna kupeza momwe ntchito zofikitsa intaneti kumudzi zikuyendera anamupanga m'maboma onse 34 a dziko lino. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Boma layamikira nzika za dziko lino zomwe zimakhala mdziko la Zimbabwe popereka thandizo kwa Malawi omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi. Mlembi wa mundu naona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Chances Mwaka ati thandizo labwera mu nthawi yake. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Mlembi wamkulu mundu unaona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a Chances Mwaka wayamikira nzika za dziko muno zomwe zimakhala mdziko la Zimbabwe popereka thandizo lomwe lipite kwa manja omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi. Asimwaka ati izi zaonetsa mgwirizano omwe ulipo kwa anthu omwe anachoka mdziko muno pomwe akuthandiza ku ntchito ya chitukuko komanso kuthandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi. Ndife osangala kwambiri kuti Amalawi amene amakhala ku Zimbabwe anachiona cha mtengo wapatali kuti kasonkhanise katundu osiyana-siyana kuti akathandize Malawi kuno kumuzi amene anakhuzidwa ndi ngozi zosiyana-siyana.
komishonala ku nthambi yoona za ngozi zogwa madzidzidzi ya Dodma a Wilson Moleni ati thandizoli ndi chikumbutso kwa mzika za dziko lino zomwe zikukhala m'mayiko ena kuti akhoza kuthandiza anthu omwe akhudzidwa ndi zovuta mdziko muno. Pakali panonso kuyambira pa 15 March kuzafika pa 19 March tinaonanso mvula yambiri imene yakhuza ma district council 23 ndipo anthu oposa 81,000 akhuzidwa ndipo chithandizo limeneli lifikira anthu amenewa ndipo labwera mu nthawi yake. Yemwe anayimira mzika za dziko lino zomwe zimakhala mdziko la Zimbabwe Amizike Mndolo ati akuyembekezera kuti katundu yemwe apereka athandizira manja omwe akhudzidwa ndi kusefukira kwa madzi poona kuti anthu amataya katundu akagweredwa zovuta zoterezi. Chimene chatipangitsa kuti tisonketse zimene tasonketsazi ndi chikondi chimene abale amene ali kukhala Amalawi amene ali kukhala ku Zimbabwe ali nacho kwa abale amene ali konkuno ku Malawi. Tabweretsa zovala ama second hand clothes kuti anzatu konkuno akathandizike. Amalawi omwe amakhala mdziko la Zimbabwe apereka katundu osiyanasiyana kuphatikizapo zovala ndi nsapato. Aka ndi kachiwiri kupereka thandizoli ndipo anaperekanso thandizo ngati lomweli mu Januwale chaka chino. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC, tiyeni tonenso mitu yake. President Mutharika wayamikira banki ya Standard chifukwa chothandizira pa chitukuko cha dziko lino. Boma lati lionetsetsa kuti ophunzira msukulu zakumudzi akhale ndi mwayi wa intaneti. Ndipo unduna wa zachinyamata, masewero ndi chikhalidwe wachenjeza kuti anthu omwe akumanga malo ochitira masewero mosatsatira ndondomeko za boma azilandira chilango. Kupitirira ndi nkhani zathu. Unduna wa zaumoyo ndi ukhondo wati uli pa ntchito yopereka thandizo la katemera komanso kulimbana ndi matenda osapatsirana pamodzi ndi cholinga chofuna kupititsa patsogolo ntchito za umoyo wa thanzi la ana mdziko muno. Mlembi wamkulu mu undunawu a Beston Chisamire ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano okambirana za kafukufuku yomwe sukulu ya zaukachenjede ya Kohes inachita okhudza umoyo wa ana. Trinity Kapamtengo wadza ndi ripoti. Achisamire ati ngakhale dziko la Malawi likuchita bwino ku nkhani zopititsa patsogolo umoyo, nkofunikira kuti dziko lino lichilimikebe ku nkhani pophatikiza chithandizo cha ana kudzera kukatemera komanso matenda osapatsirana. Iwo anatsindikanso kuti izi zikulingana ndi masomphenya a unduna wa zaumoyo a mchaka cha 2023 mpaka 2030. Izizo mmene taziyamba chifukwa zili mu health sector strategic plan yathu number 3 mmene tikulimbikitsa nkhani za research kapena ma innovation amene akubwera ngati awawo. Izizo zitithandiza ife akunduna wa zaumoyo chifukwa choyambirira mwana akabwera ngati pa chipatala chathu pa clinic ina iliyonse amutsatira mwana ujayo ku ndondomeko zonse, sikatemera eka sichani kayamwesa zinthu zambirimbiri. Izithandizanso kuchepetsa nthawi imene makolo ndi mwana amene angakhale pa chipatala. Mawu ake yemwe anatsogolera kafukufukuyi yemwenso ndi mmodzi mwa akuluakulu ku sukulu ya ukachenjede ya Kohes a John Puka ati zinzofunika kamba kakuti matenda omwe siopatsirana akupereka chiopsezo kwa ana. Iwo ati matendawa akuchuluka popezeka mwana 46 pa 100 aliwonse kusiyana ndi mbuyomu pomwe amapezeka mwana 33 pa 100 aliwonse. Ona kuti matenda amene timateteza mu katemera amenewa akachitika munthu makamaka ana amatha kuyamba matenda ena amene amakhala anthupi lomwelo paloka. Ndiyenso tapeza kuti tili ndi umwayi wambiri oti ntchito ziwiri zimenezi zikozo kuyendera limodzi makamaka pakuti ntchito yathu yakatemera ndi yapamwamba kwambiri imene mwina pa magawo 10 aliwonse timachita bwino makamaka kuzaka zoyambirira. Tikuona kuti tikali ndi umwayi opititsa patsogolo ntchito za matenda amenewa apaokha ndi ndondomeko ya katemera. Mwazina, msonkhanowu unakhudzaponso zakufunika kopitiriza kuthandiza ana kuyambira pomwe ali akhanda mpaka kukhala achinyamata ndi cholinga chofuna kutsatira bwino umoyo wa thanzi wawo. Kafukufukuyi anachitika m'madera a Kasungu, Rumphi,
Chikwawa komanso Mangochi. Trinity Kapantengo, MBC Lilongwe. Bungwe la Institute of People Management Malawi IPMM lapempha makampani ndi mabungwe kuti ayambe kugwiritsa ntchito luso la makono moyenera pofuna kupititsa patsogolo ntchito zawo. Poyankhula ku Mzuzu potsegulira maphunziro a masiku awiri akatswiri ona za ntchito za anthu ochokera ku makampani ndi mabungwe aboma, mmodzi mwa makhansala aku IPMM a Patrick Chipeta Phiri ati pa maphunzirowa akambirana za luso la makono lotchedwa Artificial Intelligence, chikhalidwe chakuntchito mogwirizana ndi luso la makono. Chimwemwe Milulu ali ndi ripoti. Bungwe la Institute of People Management Malawi IPMM likuchititsa maphunziro a masiku awiri kwa oyang'anira ntchito zolemba anthu ntchito m'makampani ndi mabungwe, komwe akukambirana za mgwirizano wa luso la makono la Artificial Intelligence AI ndi chikhalidwe chakuntchito. Maphunzirowa akuchitika pa nthawi yomwe malo a ntchito ambiri ku Malawi akukumana ndi kusintha komwe kukudza ndi luso la makono, ndipo akonzedwa kuti apereke ukadaulo kwa akatswiriwa omwe angagwiritsire ntchito zida za AI pa ntchito yawo ndi kulimbikitsa ogwira ntchito pomwe akusunga chikhalidwe chabwino pa ntchito. Mmodzi mwa makhansala ku bungwe la IPMM a Patrick Chipeta Phiri ati maphunzirowa ndi ofunika kwa akuluakulu oona zolemba anthu ntchito pomwe luso la makono likupita patsogolo. Tinaiona kuti ndi zofunikira kwambiri titatero nthawi iyi pamene technology ikupita patsogolo, kuti ma managers mabwana mu makampani umu mu mabungwe aboma azipanga zigamulo zabwino zoyenerera komanso mwachangu kuti ntchito yathu ipite patsogolo. Komanso chachiwiri kuti ma members athu akumbutsidwe zakayendesedwe kabwino ka discipline mu ma office. Mmodzi momwe akuchita nawo maphunzirowa Prescott Nkhata yemwe amagwira ntchito ku bungwe la Nokma wati luso lomwe akuphunzira likawathandiza kugwira bwino ntchito yawo komanso motsata malamulo. Mbali ina imene training ikukhuza ndi mbali ya malamulo a ntchito. Kodi ifeyo ngati anthu amene timayang'anira a ntchito m'makampanimu tikuyeneka tidziwe tikhale ndi chidziwiso chotani pa malamulo a mdziko muno oyendesera za ntchito, kuti sapange ma mistake ambiri. Mukumbukira kuti tikamanga ma mistake makhoti amabwerapo, makampani amalipira ndalama zambirimbiri, koma ifeyo ngati ma HR manager tikuyeneka tizipewa zimenezo podziwa malamulo athu ogwirira ntchito kuti tipewe makampani kuononga ndalama ukalipira ku makhoti. Bungwe la IPMM lakhala likugwira ntchito zake mdziko muno kwa zaka 40 zapitazi 40 polimbikitsa mchitidwe oyenera pa malo a ntchito. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Munkhani za masewero, unduna wa za chinyamata masewero ndi chikhalidwe wachenjeza anthu omwe akumanga malo ochitira masewero mosatsatira ndondomeko za boma kuti adzalandira chilango. Mlembi wamkulu mu undunawu a James Ndalama ndomwe alankhula izi pa mapeto a msonkhano owunikira ndondomeko ya za masewero mu mzinda wa Blantyre. Iwo avomereza kuti ndondomekoyi yomwe inakhazikitsidwa mchaka cha 2007 yakhala isakutsatiridwa m'madera ena. Choyamba tivomereze kuti ndondomeko imene tino pakati pano yakhalisa 2007 kufika lero pajika zambiri zimene tiyenera kuti tizipange pano. Mmene sports kapena gawo la zamasewero muziko muno linali nthawi imene kufika lero pajika zambiri. Pachifukwa chimenechi ndikuyenera kuti tipese tipange ndondomeko yatsopano. Choyamba tenere kuti tithokoze kwambiri kwa amene akumanga ma stadium kapena maosewerera ndi chinthu chafunika kwambiri, chifukwa polisi imene ilipo iso inalimbikitsa kuti anthu osiyanasiyana atengepo mbali. Koma chofunika kwambiri nkuti titha kumanga kupika ndalama zambiri kungotaya chifukwa chinthu chasikhalisa. Choncho aliyense amene akutenga mbali ali ntchito imene amagwira ngati unduna pachimozimozi azathu zomangamanga ku department ya boma zomangamanga ali ndi zimene angapangepo kulangiza kuti zimene tikumangazi zikhale zokhazikika. Choncho tiyenera kugwira limodzi. Ndipo ena mwa anthu omwe anatenga nawo mbali pa msonkhanowu a Memole Baluwa ndi a Bison Chingwalu ati msonkhanowu uthandiza kuti masewero apite patsogolo mdziko muno. Unduna wa za masewero wakhala uchititsa misonkhano yotere mzigawo zonse za dziko lino.
mwina atalephera kwambiri ifoti muna polisi yathu inala kutitetera zina timapanga chifukwa choti dziko likungotiuza kuti tikuyenera kutero malingana ndi sports komano kwambiri kwa amene tapangapo participate pa international level tikumaona kuti timatsalira kwambiri ndikhulupirira kuti polisi iyi tithandizira kuti tikachite bwino patsogolo. Tathokoza kwambiri zitipangisa kuti toyambirira sports yathu kapena kuti masewero athu apite pamwamba kwambiri mogwirizana ndi mmene mayiko ena amafunira. Mukhoza kuona tinayi ndi mavuto pa nkhani ya zipangizo ma-grounds osewerera mpira ngakhalenso expertise ma-trainings amene timapanga ndi ochepekera. So policy iyo ikuonesa kuti ikangoti yamba kugwira ntchito ithandizira kuti sports ipite pena paliponse wina aliyense atenge nawo mbali. Kuli anthu otenga mbali osiyanasiyana, Ministry of Health, Ministry of Gender, Ministry of Education, Ministry of Sports imene ikupangitsa pano pali ikufunika ma stakeholders, kufunika ma partners osiyanasiyana, private sector zithandizira kuti anthu akhale pamodzi. Policy imene iwalumikitsa anthu awa aliyense azidziwa choyenera kuchita. Munkhani za maiko ena, dziko la China lapereka mfundo zinayi zothandiza kudzetsa mtendere ku maiko aluya. Mfundozi ndi kuthandiza anthu kukhala limodzi mwa mtendere, kulemekeza ulamuliro wa maiko, malamulo komanso chitetezo. Mtsogoleri wa dziko la China Xi Jinping ndimwe wanena izi pomwe mfumu ya ku Abu Dhabi mdziko la United Arab Emirates inakacheza mdziko la China. Tindiza mbiri mlipoti la Telson Magombo. Atsogoleri awiriwa anakambirana mfundo zosiyanasiyana zokhuza nkhondo yomwe ikuchitika m'maiko aluya. Mtsogoleri wa dziko la China Xi Jinping wati dziko lake lachilimika pa mfundo yolimbikitsa mtendere ponena kuti ndi okonzeka kuthandiza maiko omwe ali pa nkhondo kuti athese kusemphana maganizo. Mtsogoleriyu wapempha maiko omwe ali pa mikangano kumaiko aluya kuti akhale mwamtendere. Pa mfundoyi Xi Jinping ati palibe dziko lomwe lingathe kugwira ntchito palokha popanda kudalira linzake, kotero kuti nkofunika kulimbikitsa ubale wa maiko mderali. Iwo ati kuonetsetsa kuti pali ufulu wa ulamuliro wa maiko nkothandiza kuti maiko apite patsogolo pa ntchito zosiyanasiyana kuphatikizapo zachitukuko. Iyo wapempha maiko kuti akhale ozipereka makamaka pa mfundo yolemekeza malamulo omwe amagwira ntchito pa dziko lonse. Pa mfundoyi Xi ati maiko apewe kupanga malamulo awo omwe ndi osemphana ndi malamulo omwe maiko anagwirizana kudzera ku bungwe la United Nations. Iyo wapempha maiko aluya kuti azilimbikitsana pa ntchito zachitukuko komanso chitetezo pofuna kukweza maikowa. Telson Magombo, MBC. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Mutharika wayamikira banki ya Standard chifukwa chothandizira pa chitukuko cha dziko lino. Boma lati liwonetsetsa kuti ophunzira msukulu zakumudzi akhale ndi mwayi wa intaneti. Ndipo unduna wa zachinyamata, masewero ndi chikhalidwe wachenjeza kuti anthu omwe akumanga malo ochitira masewero mosatsatira ndondomeko za boma azilandira chilango. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boys ndi mzangayu Tauson Kamalata. Tukufunirani usiku wabwino. Madzulo bwino kwa nonse ndi nthawi ya zanyengo. Mvula inagwa madera ena ochepa a dziko lino. Kambenene inagwa yokwana 22 mm mkotakota, 17 mm maulambo, Ukalonga 13 mm ndipo kusalima inagwa yokwana 6 mm. Tiyembekezere nyengo ya mitambo ya patali komanso yozizira ndi yotentha madera ena a dziko lino. Mvula ya mabingu ikuyembekezereka madera ena ochepa a mdziko lathu lino. Izi zili chonchi kamba kamphepo zochokera kuvuma zomwe zikupitirizabe kufika mdziko lathu lino.
kote kuti usiku uno tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso ya mvula madera ena maka amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndipo mawa tiyembekezere nyengo yozizirirapo madera ena a dziko lino pomwe kuzuzu ndi kulilongwe kuzazizira ndi madigiri okwana 17 koma kwangapo kudzafunda ndi madigiri okwana 24. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso mvula madera ena amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndipo mawa masana tiyembekezere nyengo yofunda komanso yotentha madera ena a dziko lino pomwe ukasungu ndi madera ena ozungulira kudzatentha ndi madigiri okwana 27 29 ku Nkhatabe koma kumangochi kudzatentha ndi madigiri okwana 30. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso mvula madera ochepa a chigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Ndipo nkusha ya Mulungu tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali komanso mvula madera ochepa amphepete mwa nyanja ya Malawi. Zikomo poonera za nyengo mnali ndi ine Charity Mapundu. Khalani ozindikira, dziwani za nyengo.